Къыралыбызда ВДВ-ны кюнюн кёзюулю кере белгиледиле. Аскер къуллукъларын анда бардыргъанланы саугъаладыла. Къарачай жазыучуланы союзуну членлери кёзюулю жыйылыулары болуп ётдю. Анда кёп тюрлю соруугъа къаралды. Къарачай район жыл сайын да бардыргъан чалкъычыны кюнюн Гумбашында кенг белгиледиле. Август айны 3-юнде Домбай посёлокну «У истоков культуры» деген этнофестивали ётдю. Ассаламу алейкум, хурметли жамагъат! Эфирде жангылыкъла, студияда Жуккаланы Руслан. 70 жылында Къарачайны белгили уланы, Шимал Кавказны муслиманларыны координацион аралыгъыны тамадасы, Къарачай-Черкес Республиканы муфтийи Бердиланы Исмаил хаджи керти дуниясына кетди. Кавказда жашагъан адамлагъа ол керти бушуу болгъанын билдирдиле. Халкечланы Зумрат аны юсюнден хапар айтады. Аты бютеу къыралгъа белгили дин башчы Шимал Кавказда дин управлениягъа кёп жылланы тамадалыкъ этген, Къарачай-Черкес Республиканы муфтийи, халкъыбызны онглу жашы Бердиланы Исмаил хаджини бюгюн ахыр жолуна ашырдыкъ. Аны асыраргъа, анга ыразылыкъларын билдире, тул-тубанча бир адам келген эди. Аланы ичлеринде Эресейни администрациясыны келечилери, бютеу Шимал Кавказны дин башчылары, Къарачай-Черкес Республиканы тамадасы Темрезлени Борисбийни жашы Рашид, Чечен Республиканы башчысы Кадыров Рамзан, Къабарты-Малкъар Республиканы башчысы Коков Казбек, республиканы правительствосуну келечилери, парламентни депутатлары, аны таныгъан, билген, сыйын кёрген тюз адамла бар эдиле. Миллет быллай кёп жыйылгъанына сейирсинирге да керек тюлдю. Нек десенг, ол кесини жашауун ислам диннге халал къуллукъ этип ашыргъанды. Исмаил хаджи был не только духовным лидером нашей республики, Северного Кавказа, но и один из духовных лидеров нашей страны. Буквально недавно и наш президент Владимир Владимирович Путин отметил высочайшей наградой государственной в канун его юбилея. Исмаил хаджи прожил недолгую жизнь, но очень яркую. И хочу сказать, что становление нашей молодой Карачаево-Черкесской Республики, в её межнациональное, межконфессиональное согласие, его заслуга здесь неоценима. Поэтому мои искренние соболезнования не только родным и близким, а всем здесь присутствующим, всем нам, всей нашей республике. Достойнейший человек, старший наш брат. Мы его знаем как сильного духовного лидера. Он всегда работал на то, чтобы заниматься духовно-нравственным воспитанием подрастающих поколений всего нашего братского общества. Светлая память ему. Бизни республиканы къой, Шимал Кавказгъа, уллу къыралыбыз Эресейге аты белгили тамам онглу адамларыны бири эди Бердиланы Алийни жашы Исмаил хаджи. Бухарада окъугъан заманындан башлап, бюгюннге дери кесин тамам билимли, акъыллы, сабыр жаш болгъанын танытхан эди бютеу жамагъатха. Шимал Кавказда жашагъан миллетлени арасында адам саны бла бизден кёп аз да барды. Алай а кёп жылланы Шимал Кавказны муслиманларыны координацион аралыгъына къарачай жаш башчылыкъ этгени къарачай миллетни сыйын мийикге чыгъара эди. Бизни миллетде айтылып тургъан жашыбыз, айтылып тургъан адамыбыз Бердиланы Алийни жашы Исмаил хаджи жалгъан дунияны къоюп, керти дуниягъа Аллахны аллына атланнган биринчи кюнюне. Аллаху Тагъала барып тохтагъан жерин жандет этсин. Уллу Аллах, сыйлы Аллах бизден айырды эсе, сыйлы жандетинден айырмасын. Бу къуру бизни миллетге ауур бушуу хапар болмады. Къуру да Кавказ миллетлеге да тюл, саулай муслиман умметге, барыбызгъа да бушуу хапар болду. Ёмюрню бетин да чыгъаргъан, ёмюрде хайырын да жукъдургъан, ёмюрге огъур ызын да къойгъан адамланы бири эди. Хар несин да тындырды, кёп жашады деп да айтмайбыз, аз жашады деп да айтмайбыз, Аллахны буйругъу, хар неге да Аллах аллына атланнганды. Ол дуниясын, иншаллах, кеси жарыкъ этип, сюйген къулларыны биргесине жандетлерини тёрлеринде ахырат юлюшюн табарла насыпны Аллах берсин деп, Аллахдан тилекчибиз. Берди улу къуллугъун тамам тыйыншлы бардыргъаны ючюн тамадалыкъ этип тургъанды джууаплы къуллукълада. Акъыллы, сабыр адам къошулмай, ислам дин бла байламлы бир джыйылыу болмагъанды дерчады. Нек десенг, хар къайда да орнун толтура билген, тюз оноуу бла ашхы джумуш этген аллай адам эди Исмаил хаджи. Бюгюн аны ахыр джолгъа ашыра келгенле джылы сёз бла сагъынадыла белгили дин башчыны. Исмаилни юсюнден мен муну таныгъанлы бир 50 джыл болады да. Иги сёз болмаса, башха тюрлю джукъ айталлыкъ тюлме. Халисе да иги, миллетге да джарагъан адам, миллет да джаратхан адам. Путинден башлап анга ариу айтмагъан, анга сый бермеген джокъ эди Эресейде. Ол себепден бек ауур иш болду бу адамларына. Аллах кюч-къарыу берсин, аны тёзюп, аны унутмай, джашауун да, ишин да эслеринде тутуп турургъа Аллаху Тагъала болушсун адамларына. Ислам динни джакълагъан, къралыбызны тынчлыгъын сакълаугъа уллу юлюшюн къошхан белгили дин башчы эди Исмаил хаджи. Уллу Эресей къралны башчысы Владимир Путинни къатында таукел сюелген, аны сыйын кёрген адам эди ол. Кёп къыйынлыкъ чекген къарачай миллетни атын дуниягъа махтау бла айтдыргъан таулу джаш эди Берди улу. Бюгюнлюкде арабыздан кетди. Аны бла тенглешдирирге бюгюн адам джокъду десек, джангыллыкъ тюлбюз. Исмаил хаджи этген ашхы джумушла, ол къойгъан джарыкъ ыз халкъыбызны, республикабызны, Кавказны тарихинде сакъланныкъдыла. Халкечлени Зумрат, Малхожев Олег, «Джангылыкъла». Къралыбызда ВДВ-ни кюнюн кенг белгилейдиле. Бизни республикада да Джашил айрымкъанда аскерни къуллукъну бу тюрлюсюнде болгъанла джыйылдыла. Аланы алгъышларгъа джамагъат-политика къуллукъчула, тенглери, джууукълары келген эдиле. Аланы арасында Джанкёзланы Медина да болгъанды. Хар джыл сайын да август айыны 2-синде Джашил айрымкъанда кёк бёрклери бла десантниклени кёрюрге боллукъду. Ала кеслерини байрамларын кенг белгилейдиле. Бир-бирине тюбеп тансыкъларын аладыла, аскерде кюнлерин эсге тюшюредиле. Байрамлары бла алгъышларгъа Къарачай-Черкес Республиканы башчысы бла правительствосуну тамадасыны заместители Хубийланы Марат, республикада аскер комиссариатны тамадасыны заместители Хунаф Мурат, бизни республикада МВД-ны ветеранларыны советини тамадасыны заместители Хосуланы Ханапи, дагъыда башхала келген эдиле. Ала ВДВ-да аскер къуллукъгъа къошулгъанланы байрам кюнлери бла алгъышлап, кёп джылы сёз айтдыла, саулукъ, эсенлик теджедиле. 2 джылны аскерде къуллукъ этип келгенме, кёп тенглерим барла, ма бюгюн былайда джыйылгъанла барла. Десантникле, десантное братство да джыйылып турады бюгюн. Хар кюн сайын, бу кюнде, хар джылны 2 августда джыйылып, ма былай бир-бирибизни тутуп, бир-бирибизге билек болуп, ма былай, бу бизни байрамыбыз болады. Бизге дери да, бизде Ата джурт къазауатдан бери ненча адам служить этген, бу войскаладан неме, сыйлы войска джокъ. Бизге хар барыбызгъа да алай. Бизге дери да служить этгенле, бизден сора да этелле, Аллах разы болсун, Аллах саулукъ берсин барына да. Республиканы ВДВ-сыны ветеранларыны бирлешлигини тамадасы Максименко Александр кёп адамны ВДВ-ны сыйлы медаллары бла саугъалады. Ол саугъаланы къуру ветеранлагъа берип къоймадыла, бу сагъатда къралыбызны джакълагъан джаш адамла да алдыла. Ма бюгюн джашлагъа алгъыш излейме, алгъыш тилейме. Кёкде хаманда куполлар ачылып, кёк да ариу болуп, джерге тюшюп, бизни десантникледе миллет джокъду, ол миллет, бу миллет деп. Мы барыбыз да десантниклебиз. И батя наш Маргелов. Джыйылгъан джамагъат Совет Союзну джигити, армияны генералы, СССР-де ВДВ-ны башчысы болуп тургъан Маркелов Василийни эсгертмесине гюлле салдыла. Кеслерини аскер къуллукъларын эсге тюшюрдюле, бир-бирин байрам бла алгъышладыла. 84-чю джылдан 89-чу джылгъа дери служить немеде этгенем. Город Могочи, 11-чи отдельная десантно-штурмовой бригадада. Парашютдан ненча кере секирген? 110 кере. Аллахха шукур. Аскерде болгъаным 85-чи, 89-чу джыллада тургъанма. Аскерим отдельный разведывательный батальон, разведдесантный ротада, Венгрияда Южная группа войск, анда болгъанма. Хар джыл сайын 2 августда бизни кюнюбюздю, бизни байрамыбызды, ма былай джыйылып, бир-бирибизге да тюбеп, алгъышла да айтып, тилекле да этип, алай этип, ма бюгюнлюкге дери сау-эсен болуп турабыз. Аллахха шукур. Ненча кере секиргенсе парашютдан? Энди мени къарнашымдача 110 прыжогум джокъду. Менде джети прыжок болгъанды. Не ючюн десегиз, къыш кюн аман болса, прыжокла болмайла да, аны бла къуру джай ол прыжокланы аны этгенме. Бу кюн бла алгъышлайма десант къарнашларыбызны, аланы юйдегилерин, джууукъларын, тенглерин, аланы да байрамларыды бу кюн. Келир да бу заманнга къууанчла джетерча Аллах насып этсин. Къазауатны заманы болсун, бюгюн кюн болсун, ВДВ-да къуллукъ этген аскерчиле эм къаты, эм кючлюге саналадыла. Бюгюн къралыбызны тамадасы Владимир Путин айтханнга кёре, ВДВ-да къуллукъ этген аскерчилеге бюгюн да ышанып турабыз, дейди. Нек дегенде, ала Украинада спецоперацияда кеслерини борчларын деменгили толтурадыла. Алайды да, ВДВ-да къуллукъ этген аскерчилени барысын да алгъышлай, узакъ ёмюр тежейбиз. Мындан ары да алай тутуп туругъуз дейбиз. Джанкёзлени Медина, Муков Ренат, «Джангылыкъла», Черкес шахар. Къарачай-Черкес Республиканы Джазыучуларыны союзуну Къарачай секциясыны заседаниясы болду. Анда миллетибизни тилин, адабиятын айнытыуну джанындан керекли талай соруугъа къаралды. Толуракъ Джанкёзланы Мединаны репортажында айтылады. Къарачай-Черкес Республиканы Джазыучуларыны союзуну Къарачай бёлюмюню джыйылыуунда бюгюннге дери къарачай адабиятны ёсюмюне аталгъан сорууланы салып, аланы сюздюле. Аланы ичинде эм баш соруу — литература критика. Аны магъанасы къарачай адабиятны ёсюмюню юсюнден литературоведенияны кандидаты Тотаркъулланы Къазимагомет бек магъаналы доклад этди. Джыйылыугъа келген джазыучула джаратып, эс бёлюп тынгыладыла. Аны юсюнден кеслерини оюмларын да айтдыла. Алай айтыргъа боллукъду, литературный критика неге керекди, хыртлагъан неге керекди? Аны магъанасы хыртлагъан тюлдю. Аны магъанасы, литераторларыбыз, джазыучуларыбыз, къарачай литература къайсы джолда барыргъа керекди? Биз билебиз, эртдеден бери да Достоевскийни, Белинскийни, къалгъан уллу ол джандан алимлени, ол литератураны джашаугъа кёре ёсюмюне, къайсы джанына барыргъа керек болгъанына, ёмюрде алай болуп тургъанды. Бюгюн бизде не джашырыу, хар джазыучу кеси бла кесини немесинде айланып турады. Ол себепден ол магъанасын салып биз ёрге кёлтюрсек, джазыучула бир-бирине багъана болуп, бир-бирлерин ангылап, иш алгъа барлыкъды деп мени кёлюме алай келеди. Дагъыда андан сора да бек магъаналы джумуш. Биз экинчи соруубуз бла районлада, шахарлада литобъединенияла, кружокла этерге деп оноу этдик. И хар районда, городда джазыучуланы бегитдик. Карачаевск шахарда белгили джазыучуларыбыз Къойчуланы Аскербий, Хубийланы Вениамин, андан сора Кечерукъланы Байдымат ответственный болдула. Ала ол джанында литературный кружок ачып, алайсыз да немени, ол джерде болгъанны бек уллу магъанасы барды университетни. Анда бюгюн да журнал да чыгъады. Литобъединениялар да бар, но бизни профессиональный литераторларыбыз ол ишде ёрге ёсдюрюрге боллукъла. Алай-былай Джюгют аягъында да, Черкесскеде да, барында да алай белгилеп чыкъгъанбыз. Эм борчубуз джангы ёсюп келген тёлюню школдан башлап литературагъа, поэзиягъа, прозагъа пахмусу болгъанны бери айнытып, бери алып ёсдюрюудю. Ол кружокладан, ол кружоклагъа джюрюген сабий болсун, уллу болсун, гитче болсун, ары уллула да джюрюйле, гитчеле да джюрюйле. Андан биз кесибизге профессиональный немебизни кенгертирге, как раз андан союзгъа алып барырча аллай джумушубуз барды. Бир-бирибизни окъумайбыз. Аны юсюне да, ким, бу неме айтханлай, кесим китапларымы окъумайма. Энди биз да алай болуп къалгъанбыз. Но литератураны болушлугъу олду. Мен кёрмеген затны, мен билмеген затны кёргюзтген, неме этгенди, багъа береди. Бусагъатда ол къалайды, хар ким кесин махтап айланып турады. Бир-бирибизни махтайбыз. Ол критика тюлдю, ол литература тюлдю. Бир-бирибизни махтайбыз. Да, тост айтханча, не? Ол алайды, былай бир строчканы алдыкъ, къалай аламат айтхан. Ол литературагъа келишмейди. Джыйылыуда талай сорууну сюзюп, багъа бердиле. Джазыучуланы кёбюсю кеслерини оюмларын да айтдыла. Кёп болмай, ма, майда Уфагъа баргъан эдим да, байрам китап деп. Бек аламат зат этдиле башкир къарнашларыбыз. Аллай бир зат эталсакъ, Аллах айтса, быйыл аны презентациясын да этип, тюнене министр культура бла сёлешгенбиз. Ол затны быйыл эталсакъ, Аллах болушуп, бек да менгили зат боллукъ. Хар бирибизге бирер саугъагъа китап, 400-ден артыкъ бети болгъан китап чыгъарыкъ, Аллах айтса, ариу зат болгъанды, ажымсыз окъуп, барын да неме этип чыкъгъанбыз. Кесибиз аллында, ма, январь айда башлагъан эдик бу ишни. Кесигиз джаратхан суратыгъызны да беригиз, кесигизни юсюгюзден да эм иги затларыгъызны джазыгъыз, сора ол джазма чыгъармаларыгъыздан да эм иги затыгъызны беригиз деп тилекчи болгъан эм, бердигиз. Аланы барын да ариу джарашдырып, бир китапха джыяргъа кюрешгенме. Хар биригизге энчи да айтхан эм, кёбюгюзге, къайдам, ол къауумда, затда да бир чакъырыу этген эм, энтда да къайтарып айтама. Газетге, ма, тилибиз сакъланыр ючюн да, газетни агъачлылыгъын, асыллылыгъын айнытыр ючюннге да сизнича джаза билген адамла таймаздан берип турургъа керекле чыгъармаларындан. Тилекчиме, тилеп айтама. Джазыгъыз, джазгъаныгъызны столну юсюне къоюп бармагъыз да, газетге беригиз. Газетде джазыла турса, керти да бюгюнлюкде газет окъуучу алгъаракъдан аз болгъанды. Ол да не бла байламлыды? Ол тилибиз кетип баргъанча, анга да къарамбыз, аны да дараджасы къарыусузуракъ бола бара болур. Алай болса да, летопись деп бир айталла, миллетни тарихиди да, ол джазылып къалгъан, къалып кетерикди. Ма 100 джылны мындан алгъа джазылгъанны балсытып, къууанып, джукъ-джукъ тапсакъ, алай окъуйбуз, алай къарайбыз. Энтда 100 джылдан, 100 джылгъа дейбиз да, Аллах айтса, 1000 джылланы андан да ары ётерге Аллах буюрсун, миллетибизни атын джюрютген газетибиз. Но энтда 100 джылдан да, ол биз 100 джылны мындан алгъа джазылгъанны сюйюп окъугъанча, эндиги келликле да ма алай сюйюп окъур ючюннге, ала да къарап тарихибизден хапарлы болур ючюннге, эм биринчи джазыучула ашырыргъа керекле бери джазгъанларын. Къарачай-Черкес Республиканы Джазыучуларыны союзуну Къарачай бёлюмюне кирген джазыучула бир ауаздан быллай джыйылыула кереклисин, амалсыз этиллик кёп соруу болгъанын чертдиле. Бёлюмню тамадасы Айбазланы Солтаннга да ыразылыкъларын билдирдиле, энди джыйылыу къачан боллугъун белгиледиле. Джанкёзлени Медина, Бостанланы Али, «Джангылыкъла», Черкес шахар. Август айны 3-сюнде Къарачай районда Гумбашы ёзенде кёзюулю кере чалкъычыланы кюнлерин кенг белгиледиле. Джылладача ол ариу джарыкъ халда ётдю. Чалкъычыла мара башында эркин джерде кеслерин фахмуларын кёргюзтдюле. Гумбашындан Джанкёзланы Медина. Къарачай районда Гумбашында чалкъычылагъа аталгъан байрамны джыл сайын да бир заманда бардырадыла. Анга къараргъа излегенлени саны да джылдан джылгъа ёсе барады. Къарачай миллет джерчилик бла, малчылыкъ бла кюреше келгени себепли, бурундан да чалкъы чалыу джашауу бла байламлы болуп бошагъанды. Бурундан бери да миллетде чалкъы эр кишини эриди деп бошунагъына айтылмагъанды. Чалкъы бла байламлы талай адетибиз барды. Биринчи чёп атып, хар чалкъычыны кесини номерин билди. Эришиуню сюздюсю не этериклерин айтды. Бюгюн биз былайда ойнап, тепсеп, чачылып да къалыргъа боллукъ эдик. Но мен бу затха бурун бизни аталарыбыз, бабаларыбыз бу затха уллу эс бёлгенле. Хар былайда чалынмагъан, былайда метр джер да къалмай эди. Мен кесим былайда ёсгенме, былайда чалып тургъанма, былайын билген этеме. Бу тийреде чалмай бир ёзенде джукъ къалмай эди. Хар джерде Къарачайда, Уллу Къарачайда алай эди. Сора аны себепли бюгюнлюкде бу къыйын джумушну тутуп, джаш адамла, билирча, чалкъыны не болгъанын билмегенле барла. Кесини къарачай тилин унутханла барла уже бюгюнлюкде. Сора биз ол затны унутдурмай, бу затха къайтып, къайтып, тоба бери къайтып, тамбласына сен сабийчиклеринги келтирирсе, къарнашынгы, эгечинги келтирирсе, мен бюгюн туудукъчукъларымы келтиргенме. Алай этсек, бу зат, Аллах айтса, унутулмаз. Бу затны арты узун барыр. Биз бу затны унутмазгъа керекбиз. Бюгюн джарыкъ байрамда Къарачайны ашхы адетлери бла таныша, тепсеуге, джыргъа бёлене къууанч сау кюнню узагъына барды. Къарачай районну администрациясыны кючю бла этилген байрамда джыйылгъан джамагъатны къарачай хантла, хычын, сохта, джёрме, къыйма, айран, палау, аны кибик башха затла бла сыйладыла. Джылдан джылгъа быллай зат кетип барады да, бизни, къайдам, джашаула уже бир тюрлю болуп, джашау. Къайдам, бизден ёсюп келген поколение да унутмайын. Ма быллай джумуш бар эди, бизни, къайдам, аталарыбыз, къартларыбыз былай этип тургъанла деп. Джылдан джылгъа къайдам, унутулмай барыча. Бизни къартлагъа къарасанг, ала бу зат бла кюрешип тургъанла да, бусагъатда биз былай ат башындан кюрешгенликге, бу неме бла уже. Аланы саулукълары да, нелери да бизден кючлюрек болгъанды. Потому что бу зат бла кюрешип тургъанларын, мени акъылым алайды. Саулукъгъа да, къайдам, адамлыкъгъа да, неге да, жорукълукъгъа да кёп затха юрете болур деп акъылым алайды. Мен энди жаш эм, мен атам алай жыйынла бла иш бла чалып айланнган сагъатда, ол сагъат ол айтхан хапарладан да, къайдам, уллу-гитче айырмакълыкъгъа да, неге да бек уллу немеси болур эди аны. Жыйынла бла аллай балаганла этип, таулада чалып тургъанла да алгъын. Чалгъычыла алагъа деп айырылгъан жерлерин чалгъынчын къараргъа жыйылгъанла Къарачай районну Жарыкълыкъ бёлюмюню артистлери «Чалкъычыкъны жырын» дегенни жырладыла, чалкъыны кёзюуюн ачыкълагъан инсценировкалары бла жыйылгъанланы кёзлерин ачдыла. Сен кёкге жетемиксе, уакъ тауланы ичинде мияла кибик жылтырай, къанга бузларынг юсюнде. Эришгенле 7 сотка жерни кирсиз, 3-5 сантиметрден мийик ханс болмазча, эмда барындан да женгил чалыргъа керек эдиле. Эм биринчи биз къарайбыз ма былайда ариу чалгъанына, дюрлени ариу этгенине. Былайда жашла кёргюзтелле кеслерин, кючлерин, чалкъыны тута билгенлерине, былайгъа андан чалкъы бла кюрешмеген адам былайгъа келмегенди. Былайгъа келгенле кеслерине ышаннган, кючлерине, усталыкъларына базып келген жашлалла барысы да. Ма былай мен къарагъан бла, былтыргъа кёре быйыл кекел къойгъанда азды. Бек ариу чалалла. Кючлю жашла келгенле. Бизни районда бу чалкъы чалгъан эртдеден келген затды. Атабыздан, анабыздан, бабабыздан келген, эртдеден келген спортубузду бу бизни. Эришиу хар жыл сайын да болады. Къайдам, тамадабыз уллу ачха салады былайгъа, ма бу конкурсха. Биз кесибиз элде ёсген адамлабыз. Къайдам, гитчеликден атабыз къолубузгъа чалкъыны тутдуруп, гитчеликден бери юйреннгенбиз. Къайдам, билебиз чалкъы чалгъан къалай болгъанын, не этгенин, къайдам, къалай тёшерге керек болгъанын, не бла тёшерге керек болгъанын, къайдам, чалкъыны къалай тутаргъа керек болгъанын барысын да билебиз. Аны себепли ма былайгъа главный судья этип салгъанла. Аллах айтса, тюзлюк бла чыгъарлыкъбыз биринчи орунну. Чалкъы кёп юйде да жокъду. Аны хазырлап, анга адам хазырлап, бу бир таны травмоопасный, билесиз да кесигиз, Аллах сакъласын. Тапсыз этгенлей, аягъын, къолун кесип аллыкъды. Аны ючюннге хапары болмагъан адам биягъы келип этер зат жокъду. Аны ючюннге хар элден биз сельсоветлеге айтып, главаларына, адамланы хазырлатып, хар элден бирер участник, экишер, ючюшер участник барды. Чалкъылары жарашып, жаш адамла, 18-19 жыл болгъан жаш адамла бюгюнлюкде чалкъыны тута билип, биягъы келип, просто чалгъанда да ол уже уллу жигитлик этгеннге санайма мен. Аны аллын алягъа буруп, атасы, анасы, къайдам, аны тёгереги, тенги башы, къайдам, биз да анга кесекчик немебиз бар. И бюгюн кесигиз кёрдюгюз, барысы да даулашхан болмады, къыйналгъан болмады, эр кишича къол тутуп, ол кесине жетгенни чалып, артына дери чалып, кёбюсю, сау болсунла. Керти къарачайлылача артына дери чалып, къол тутуп, алай бек ариу болду. Эришиуню тамалын чыгъаргъанларында уа Огъары Марадан Хачирланы Аслан биринчи орунну да, баш ёчню 100 000 сомну да хорлады. Экинчи орун бла 50 000 сомгъа Тёбен Марадан Лепшокъланы Энвер, ючюнчю орун бла 25 000 сомгъа Учкулан элден Борлакъланы Хызыр тыйыншлы болдула. Адетибизни кёргюзтген ариу кирсиз байрамларыбыз миллетде кёп болсунла. Бу байрамны къурагъанлагъа да Аллах саулукъ, узакъ ёмюр берсин. Жангёзени Медина, Халкечлени Ахмат, «Жангылыкъла», Къарачай район, Гумбашы. Багъалы къараучула, биз муну бла жангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Жайгъы чиллени исси кюнлери кеслерин кёргюзедиле. Алай а Къарачай-Черкес Республиканы жери бу кюнледе салкъыныракъды. Гидрометцентр билдиргеннге кёре, жангур жауарыкъды. Кюндюз орта тергеу бла 23-28 градус, кечеси да 14-19 градус боллукъду. Черкесск шахар бла аны тёгерегинде элледе 26-28 градус, кечеси да 17-19 градусха дери тюшерикди. Хауа болум тюрленнгени себебли МЧС-ни къуллукъчулары адамланы сакълыкъгъа чакъырадыла.